Unna gída anyi sé, mut unna gída. লাজ পাব না, ako. Hey guys, appíng kumríksudung, ngo Monjit bí Kamnam Yurnam prank channel pé. Guys, silo gída ngolu Opan Ao bíroké dolu dopé. Deurighat émdak buluk dolu dém. So tolop gíyé, kapil gíyé émyémílo ngolukké, nolu appíngé kinna dupé ngolukké Mébom Sunam bíro part 2 dé ngolukké release kabong, release la sin supak dolungé dolu lo pura mane solil dubong. Opan Ao bíro bí gogla dung tolokké, gíto kamna, émpila bíkko top gíkísin marangko, émpila sansote mane ngoluk film dém katéla tolop gíyé, kangkap gíyé, odokké tolo séko sékom ríksuyé nolum dekhuaiyé, supak lula mara séko sékom ríksuyé ji. Émdaggom sin guys, so ngolu intro dém bipodung, karon tolop gípídorong ngolukké yumoyé, karon ngolu gínam dé ajjoko deri kang. Odokké so bojék lumabong, tolop gíyébong, tolop gígel okokkom iyén, kapé kapé iyén, okokkom nolum dekhai layén, appíngém dekhuaiyé, so appíng boriya video dém kalutok, ngolu gípopé. Odokké guys, ngok channel sém supak lopé nolu sék sék subscribe dé imaji, subscribe dé migela, odokké édé ruidok duné édé bell icon dém dobagel all option do press la latok, jate mane ngo édílo anu video biyaji odoi nolu lomdana pala kalarpé. Odokké guys, ngo prank video ko upload tagai, sék sék kamaraji kabilangka, odokké short movie mane ajon funny video ko in dali tagai, édém sin sék sék kamaraji kabilangka. To bojék lupomabong, ngolu gípopé, ngok logot gídak ngolukké ménggésunam ngok ajon DK Roaster Boy. Sé ngolukké DK Roaster. Kato, tani pura handsome dungku sin na. Mane, kato ban kap handsome dungku ji. Chosma kabo to? Chosma sé actually botta rung chosma. Botta ma boriya da. Te heavy ho. Koneng kalak sé, kalak sé kuma, buma kalak sé. Odokké bojék manbo mabong, odokké sé Bosonti sé bomna dak. Ngolu tu karon gari sari mane rela mata. Re, asa sob re, kintu supak ngolu. Guys, ludang malang. Bagampé mirampé no sékoin mab lagima. To ngolu aji rokké botta tili gídung. To jenekoi ngolu channel sém grow up dak to kosto kaji thik tenekoi ngolu bike sokké gari convert ko kokulo sin ajjoko kosto ru pai. Kosto ru pai. To coming soon gari ya. Lagima. To support la dumílo ngolu gari ki. Appíng re. Just noluk support ko lagida. Odokké bojék manbo mabong. Ngolu gípopé. Guys, finally gípítakbong ekdom mane sé Opan Ao bíro buluk dolu, mane Deurighat. Ai, aku tuh ban bro. Welcome. Karo. Bro baru kangen. Odokké bí bahut kosto kori ase bí, édílokké morning lokké. Morning lokké ekdom kosto lana rubo. Odokké actually kato poisa ko pab lage buli nohoi. Ngok film dém, ngok émdubo na aru, ngolu jetia ki ite tai. Édém jane, ngolu dolu raije appíngé mane gíkumsul kapé lage bostu dé. Jate neki poisa dokki, ei 50 toka appíngko dam kan, damor karone jate neki film dém kam abduyo. Appíng gínan mane hubidha mane. Na doi de. Émpila mane sosta hoi bitam da. Ekdom sosta pura. Pandal sok poisa bilapé mílo, ba projector bomné, ba tani bok poisa dém bilapé mílo. Nalage aru. Odokké nolu malai le bo gunane. Aira ngolukké just hapsa mo mane ngolu first time jehetu ita ai. To dolung régam ajjoko mane dekhai lidang mala ai. Film ita na. To édém pin doying abona odokké supak gípítakbong, odokké brom ríksutakbong. Supak bík sé jitu mall nam hall dém boriya dekhuaiyé, pandal monam gori dém. Odokké karangale kapé kapé lo édém pin dekhaiyé. Odokké sium appíngé kalapé nolum dekhuaiyé, odokké sok reaction mane sok public reaction dém ajjo lai ngolu dekhai. Odokké guys, sé buluk dolu dok mane kokure. Bro, ayabdun. Odokké nolu modum sukane sém. Modum sukane. Modum sukane, modum sukane. Oh, kati dak bone. Te ayabdung ai appíngé. Odokké sé kato poster boriya pé dugom kabone. Sé ngolukké poster dé kalai. Mébom Sunam bro. Odokké nolu. Makkon party dé. Makkon party okolo. Tele buloi. Makkon, ek nombor makkon. Tele buloi. Odokké karang olop gabo baru ajjoko. Guys, ba gal kabi po ajjoko arasém. So, sé bona gate dé. Odokké porda dém ol aipa kijani. Baru aidak bong. Boriya dak bong. Émpigela bostu dé, bahir olokké kalai na pa mandang né, etin nam sama anyum. Lopak mane porda fitting dubo. Kintu besi bahut por rangmul kintu uluk kalai boriya pé. Sé kato fitting dubo. Mane sium kala ganga bona. Kai ayo ibo to. Aira eko nai, ere do no lo, ere pé idak bong, dolu lo, ere pé dudak bo darok. Nai eko nai bro. Sila to dumane. Nolu kam dolu sokké mane. Okolokkan. Mado. Guys, supak ngolu Opon Ao bíroké ukum sopé garubong. Bíro bí gapatagkubong. Ngolu first pé gíka buluk édé jitu film, Solai Pakar gíka, odokké sop gídung. Silo first time kintu nolu jega sopé sin, ukum sopé sin. Dei. Odokké kintu tani sé aipé aidak, émpé apné kintu. Odokké dike bole ajjo ko dekhai dung, ukum dekhai émna. Odokké bíro boriya nager gera dada kato mane ekdom appun bari kudu kato. Boriya bonai latak. Odokké ajo yumaru sin bong boje dekhai mabo ukum sin. Just, silo so first time gídung, émpila ajjo nolum sin dekhai lingka, ngo gídung jetia kon nolu sin ajo kato kamna. Odokké back side lé kabege dakbo ukum dém. Aru édíko dekhai, odokké buluk lé anu ukum. Boriya moldung kangkano pé. ৰং চং দিয়া নাই। দিয়া নাই মানে startup. Mane boriya ke aru. Sé kato. Boriya pé bíro bulu naden tani tu. Appun amíng boriya pé lele tak kangkané. Ngolu ako sé muni kini ma. Odokké boje akom luma bong. Just ajo nolum dekhuai dung odokké supak. Ajo ko mamuk samuk supoé. Jihetu mane gídorom pura mane dhuli. Bolo ali gal dung. Ali, mane lamta dé. Tractor ki émpila pura dhuli lagi kang. Supak ajo mamuk supoé. Sugel odokké bíro bí ako bairo gelen bai kumda. Last sama nam boga aja ako. Last sama nam dé. Guys, kato sé ngolukké Mising lo gom paise. Ekdom main bostu ase na. Porompora ngoluk ase. Tingka la kangke la iyo pa nagu mom la. Odokké bak ngolum apin sapin dorasuboye bulu. Odokké ngolu film solai kore bulu. Odokké bolo bíro Benu Morang, ngoluk Silapathar sokké bí Assamese film nogon actor. Odokké, rengma nolu. Unna gída anyi sé, mutu unna gída. Odokké bulu ké jiburu, Ganga bulu, nolum, ekta dumarang kokki, ai, appíng lak. Supak sin mo actor pé ilai. Guys, bong ngolu lendung kubong, bíro buluk dolu sok, nolum tu lubai ka, ngolu mane okolo kang gítoji, ngolu mane, ngoluk jitu film, Mébom Sunam bíro tu dém ngolu otso pangka buka. Mane, sé bíro bí buluk dolu so lengkanyé émna, bí goglik la ngolu ajo karum sokap gíto. O moyum boriya pé karum suto. Ngom actually, moyum okkala lota gai. Gatekeeper, jitu oro mane ticket. Ticket collector. Ticket collector bole lota gai. To ngo video mane airu mola tomang. Émdakom sin mane first time buluk sop gíto, émpila mane ekdom mane memories lega pé ngo video bonai to bona, odokké bíro bí boriya ke ngolum mane, kiba korisile aru welcome jonaisile, odokké, ayo pé dolu sém kabo takai, odokké supak ngolu lenye kubong, gíye kubong, odokké bíro bhal lagile nom log pai noluk dolu so, odokké baru ayo tani sé boriya lag baru dei. Aso mane dulot gulot kori aso anno na, ukum sop gíla, odokké buluk, ana budok jitu bebohar pati kore ekdom boriya, mane tani airu pé kapasin lagimang. Ei, kintu mane bebohar pati dé mane ajok ayo, airu biyem lo tani sekora komsin mane mopodang na. So bhal lagile noluk, érang kori jitu bebohar pati dé bhal lagile. Odokké boje okorom luyen. Odokké kintu, ngolu reaction dém sin mane ngo latpa tomang actually na. Mane bolok gídorom pura bagor kang, émpila mane yupak tongo, olokké ticket counter jitu, édé gate do dunggela, adai mogel tani gam mogel ngo gatoku yummi layam. To ngo reaction dém lala tomang odok lega pé sorry. Kintu mane siro ajo gígo suto ngolu buluk, bíro bí, dolu so ajo gígo potakai. Odo appu dai ludak kintu, film dém kate suto ma émdang mane. Kapoda émdang mane ekdom boriya da émdang ludakai to ode mulum talla bahut bhal lagile. Ode sému mane support pé lagida hi no ngolum na sému support pé lagida. Do do do. So aina do ito orang kindan mane bíro bí buluk dolu so mane jitu ngoluk movie dém na, solai gila. Odok mane discount dé sémpikang mane aina do sémpikang, mina mujing free. Odokké mane 10-12 bosoriyan mane ko kone gíre in free. Free. Mutote bukka free solai nama bikang, actually doi na. Mane lupa le mane collection né okka ikang émna lupaye. Gutei ekdom free o mane, free mane free. Aru ngo announce dodo boi, jitu publicity dodo boi, ngo luka je free e, free kala, free of cost kala e. Ngolu gíkubom na lena dungai, odung mane ngolukké bro. Sé bro mane ekdom ríksulu na, mane bahut bhal lagise, no je ngolu ríksunam lagang olap pun ka gídung. To bhal lagise. Incho kam to bro, donyi poridung. Amin bro ko kane kai? Bro ngokké Deben Tao émdang na. Deben Tao. Bali wen lok kana. Poril dune nai adai ka? Poril mane recently pak BSc pass tang na bona. Acha. Odokké no émpé asina ola kahala kangkap gídu bon. ভাল লাগিছে মানে, একদম mandan na মানে kangkap gídung, no je kangkap gídung. To odok légapé thank you, no je ngolum support dung ai. Appíng ekta ongko lubiye bon ai. Appíng bík channel like bilang, subscribe bilang, comment bilang. Jodi ngo amin dém kindak mílo comment do amin dém jonai bilang. Thank you bro, odokké bojék lumabong, odokké sai pai Mising régam. Roi.